Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan memberkati, Tuhan meri kekuatan ti baru. Tuhan meri runding ti baru enggau ati ti baru baka ke sehari tu. Shalom ngagai kita semua. Terima kasih ngagai viewer, subscriber iya ke udah like tauka share video tu. Terima kasih Tuhan, kitai bela sama-sama ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Nyadi utai ka dipadah ka aku sehari tu iya nya pasal bekeni kitai ngelaban roh ti jai tu ko kitai ngumbai nya tadi sitan. Amen. Nyadi sebagai orang Kristian tauka hamba Tuhan, nuan enggau aku enda tau enda nemu tauka enda tau enda ngasai ke Bekeni ke Sitan tu ngelaban kitai? Menyadi dalam Kristus, Sitan enda tau enda ngelaban kitai. Nyadi kitai pun enda tau enda ngelaban Sitan. Utai tu begetu. Semua utai tu iya nya bertentangan magang. Ti siku nya jai, siku nya gerinti manah. Nyadi utai tu enda ulih dichampur. Kekudusan enda ulih dichampur enggau pemetang. Kitai semua nemu nya. Nyadi aku madah tadi enggai enda mesti ka ngasai ka bekeni ka uhh serangan sitan tauka rancangan-rancangan sitan dalam pengidup nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus. Tiap iko orang ngembuan roh Tuhan sida iya empu aura ataupun instinct nya kuat au. Nyadi sida ulih ngasai ke bekeni chara entara sitan nya bekerja rencangan sitan tu bekeni gaya nyadi tuan nemu bekeni ka ngurus hal te basa tu. Menyadi dalam Kristus kitai selalu merati ke orang ti jai. Tang kitai enda mereti ke sapa ti belakang orang ti jai nya. Nyadi ari ari tu tuan nemu kitai enda ulih ngakim, enda ulih bebalas penyai enggau pengenyai. Nama kebuah? Laban Jesus udah madah dia iya madah ba Amsal bab 20 enggau ayat 22 madah de nya Ibrani bab sepuluh ayat 30 madah enda tau membalas kejahatan enggau kejahatan. Nama kebuah? Enti napiak nuan sebaka enggau iya. Enti nyema iya meri nuan senapang nuan nuan senapang. Nuan pan nuat ke duko nuan. Ukai enda nya nanda ke nuan bela sama sepasukan reti nya. Bela sama sikap enggau iya. Nyadi kitai ke Kristian enda tau enda enda tau nunda orang iya ke sikap ke nya. Iya ke udah Kristian tauka enggau Tuhan tauka nyingkang kaki ngagai Tuhan enda tau enda lain ari orang bukai. Kitai dipesau Tuhan ditangkan enggau jaku iya enda tau membalas kejahatan enggau enda tau belaya. Amen. Nya meh aku madah tadi Kristian iya mesti ka nemu bekeni iya ulih ngasai ke nama nya serangan sitan ngagai kitai. Mesti kitai sitan Nuan mesti ka nemu baru nuan ulih ngasaika baka ni gaya Sitan ngelaban nuan. Nya utai ti penting. Nyadi, pengidup ti suam-suam kuku tu ulih muka pintu Sitan dalam ba pengidup nuan enggau aku. uhh Jaku ti suam-suam kuku tu tadi iya nya ka dikumbai angat enda ke nuan angat, ka dikumbai chelap enda ke nuan chelap. Nyadi nama utai ku Tuhan deka ku luar ke bansa nya Tuhan enda nerima orang ti bansa nya. Enda nerima orang suam-suam kuku laban Jesus kitai enda suam-suam kuku. Iya enggau pengabis ati, iya enggau pengabis runding, iya enggau pengabis semengat ngerejaka pengawa Apai iya dalam pengidup iya lalu kitai neladanka pengawa Jesus tu tadi. Laban jaku ti disebut Jesus nya iya nya Tuhan tadi bersaksi tentang Jesus. Nya alai tua enda tau enda ngembuan Tuhan dalam ati tua. Nyadi utai tu mesti ka ditemu kitai Kristian ngambi kitai uhh ukai ka bempu ke nama aja Kristian tang laban tua nemu asal usul tua, identiti tua, kuasa dikembuan ke tua, juluk ati Tuhan tua nemu bekeni gaya tua ngenyenang ka ati Tuhan. Nyadi sitan mega ulih ngasuh tua tusut runding. Iya ke manah nyadi jai dipeda tua. Iya ke jai nyadi manah dipeda tua. Nama kebuah runding enggau ati nuan udah di blocking, runding enggau ati nuan udah ditutup iya, mata nuan udah ditutup, pending nuan udah ditutup iya. Nya alai. Kitai tekapa-kapa ngiga jalai. Nya alai kitai nyu terus menerus kitai ngereja pengenyai, ngerusak ru kiba kanan. Tang ba pengujung iya menyadi dalam Kristus, dosa tu ngemai pemati. Au, dosa tu ngemai ukum ngagai orang ke ngereja nya, ngagai orang ke dipengaruhi ulih roh jahat nya, roh ti jai nya. Iya ke ijin ke didasuh sitan nya ngereja ke orang bukai, iya ke ngerusak ke orang bukai, makai iya empu nya utai bansa nya. Kitai mesti ka nemu nya enti baka tua merati uhh ke ba John bab sepuluh ayat sepuluh dia madah pencuri semina enchuri munuh enchuri munuh enggau ngerusak ti iti nya aja. Laban sitan tu mayuh chara dikena iya ngelaban kitai. Nyadi kitai enda tau enda nemu nya. Chara sitan mayuh kena tang kitai nemu iya mayuh chara nya hal sitan. Hal tua semina ngereja ke pengawa Tuhan, Tuhan ngereja ke pengawa iya ba tua. Nyadi semua utai di baruh kuasa Tuhan magang. Tua enda ibuh irau. Ngai ke pengirau nya ngasuh iman tua tu terbantut nemu reti nya enda idup nangkat nya aja sorry nangkat nya aja iya enda ngerembai iman tu baka daun iya enda ngerembai laban iya chukup irau deh iya nyuna ngerembai nangkat nya aja iya. Nya tekeka sitan nyadi disebut ke iman tu tadi ti kitai mereti enggau manah iman tu enda tau ngetu. Iman tu mesti ka bejalai terus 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 sampai Tuhan ngambi tua. Iman tu enda tau ngetu. Amen. Mereti kitai enda tau ngetu dalam pengawa Tuhan. Iya mesti ka bejalai dituntung tusah kitai mesti ka bejalai, dituntung penanggul kitai mesti ka bejalai. Masalah nya masalah tu, penyakit nya penyakit tu iman tua mesti ka bejalai anang ngetu. Laban nya tekeka Tuhan. Laban tua idup tu kitai udah enggau Tuhan ukai meratika nama ti dipeda mata laban semua nya deka abis magang tang kitai meratika utai ti enda peda laban utai nya meruan belama iya. Nyadi kitai deka meda utai nya lebuh kitai didambi Tuhan baru. Tu mih nama teku Tuhan lalu semaya iya deka diberi ngagai kitai magang. Kitai ulih meratika nya ba bup Wahyu. Kitai ukai ngelaban darah enggau dagin. Kitai mesti ngingatka nya au. Kita bukan melawan darah dan dagin. Amen. Enti tua meratika ba Efesus bab 6 ayat 12. Tu version Melayu tu au. Kerana perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah, melawan penguasa, melawan penghulu dunia yang gelap ini melawan roh-roh yang jahat di udara. Tu mih nama utai ku aku nyin tadi. Kitai ngelaban roh ti jai dikumbai sitan. Sitan tu iya bisi ranking iya empu, iya bisi level iya empu, bisi penguat iya empu. Ari baruh sampai ke atas, ari atas sampai ke uhh ke baruh. Nyadi sida iya bisi carta organisasi au. Baka kitai enggau Tuhan bisi carta organisasi. Nama kebuah? Nemu satu Tuhan, nemu dua nembiak iya. Sitan pun baka nya. Laban ari dulu suba iya deka baka Tuhan. Dini ulih iya ka baka Tuhan? Tuhan tu meh Tuhan semua utai. Baka ni iya ka ninggi kediri empu di depan orang ke ngaga iya empu baka sida Lucifer tauka malaikat ti lain. Amen. Laban sida tinggi ati, sikap sida udah enda manah lalu Tuhan deka muai ke sida ke, ke dunya tu. Nyadi utai ke bansa tu kitai mesti ka nemu. Amen. Laban ari nya tadi iman tua ditegapka. Ari jaku Tuhan nya iman tua bejalai, iman tua enda ngetu, tetap bejalai. Nyadi kitai ditu iya nya ngelaban roh jai au. Ukai ngelaban mensia ke ngereja ke pengawa iya ke nesat ke orang, ke bula ngagai orang, ngaga penusah, ngerusak orang bukai, kitai ukai ngelaban orang nya. Tang roh jai ti bebelakang orang nya ti uhh mempengaruhi runding enggau ati iya. Nyadi kitai mesti ka nemu iya nya alai kitai mesti ka besampi ke iya. Kitai mesti ka ngaga pelepasan, kitai mesti ka besampi ngagai orang ti sakit. Au. Laban tu meh ketuju iya Jesus datai ke dunya tu laban deka ngeredak kepala Sitan, laban deka ngenusahka Sitan, laban iya deka ngerusak bala Sitan. Tu sigi pengawa Jesus tu au. Nyadi pengawa sida iya ke jai nya pan belaban ka. Ka ngerusakka pengawa Tuhan, ka ngerusakka bala anak Tuhan, ka ngerusakka ka ngasuh orang nya mempengaruhi orang nya semua utai enda manah dia magang magang. Au nyadi ba dalam alam roh tu semua utai tu udah nyadi magang. Lalu nama utai da peda kitai ke diatu nya manifestation ari alam roh nya. Au alam roh aku kai nama nyebut masa nya iya lebih real ga au lebih terasai ge asai au. Kitai mesti ka nemu nya laban semua utai ari alam roh dulu nya baru iya manifest ngagai ke dipeda mata kitai ke dunia nyengala ke deba ke dipeda mata duniawi kitai mata duniawi kitai tang enti mata rohani kitai lain sebengkah. Ambi ke banding mata duniawi kitai merati ke tubuh ti mansa merati ke pemajik merati ke pengaya. Ti de enti kitai merati ke siku indu kitai merati ke pemajik iya pemanah iya kitai kitai merati ke jaku iya tang ba dalam Tuhan. Mata rohani kitai lebuh kitai merati ke orang, kitai merati ke orang nya dibalut darah Tuhan. Kitai merati ke orang nya tadi didempu sitan, kitai merati ke orang nya tadi anak Tuhan. Semua iya ngena prinsip Tuhan magang kitai lebuh kitai aaa beridup ba dunya tu. Laban kitai udah ngalih ngagai pemati. Nyadi pengidup kitai ti kebendar iya amat Roh Kudus iya nya pengidup kitai udah dilalaika ba dalam Tuhan. Nyadi nadai utai ulih ngachau. Amen. Nyadi kitai ngelaban kuasa ti jai, kitai ngelaban pemerintah, penguasa, pengulu baka aku madah tadi utai tu mesti ka roh ngelaban roh. Au nama kebuah uhh sitan tu tadi inya roh nyadi kitai pun mesti ka ngelaban iya ngena roh. Au Jesus ti ngelaban iya. Nyadi Tuhan udah meri kitai kuasa di dalam nama Jesus narai utai bukai. Kena meh nama Jesus lalu sida iya deka nemu nuan tu bekeni gaya sapa nuan ba sida iya au. Nyadi tu bisi uhh keadaan yang special lah untuk uhh untuk iya ke baka sida sitan tu ngelala orang ke ngembuan Tuhan. Nemu kena kitai sida iya ngelala orang ngembuan Tuhan. Au, legi ku madah ba sementang tu legi. Nyadi, enti kitai meratika ba Ayub tauka ba Job bab dua ayat tujuh sampai sepuluh, kitai mesti ka nemu bekeni gaya Sitan tu bekereja baru tua ulih ngelaban iya. Tua enda ulih defend aja baka ke main bol. Main bol tu kitai defend defend kemaya ni kitai ka score markah kitai. Nyadi Tuhan ngai baka nya. Aku ka kita score reti iya enti kitai score enta deh kitai bulih markah lalu kitai deka menang. Nyadi chara iya tauka gaya baka ni patut dikena kitai ngelaban roh kudus tu tadi mesti ka bisi Tuhan ba dalam pengidup tua enggau kitai ngelaban iya enggau ngena chara Tuhan. Kemudian iblis pergi di hadapan Tuhan lalu ditimpanya Ayub dengan barah yang busuk dari telapak kakinya sampai ke batu kepalanya. Lalu Ayub mengambil sekeping beling untuk menggaru-garu badannya sambil duduk di tengah-tengah abu. Maka berkatalah istrinya kepadanya, Masih bertekunkah engkau dalam kesalehanmu? Kutukilah Allahmu dan matilah. Tetapi jawab Ayub kepadanya, Tu tai dikerinduka aku nama tai ke Ayub, iya nya, Engkau berbicara seperti perempuan gila. Apakah kita mau menerima yang baik dari Allah, tetapi tidak mau menerima yang buruk? Dalam kesemuanya itu Ayub tidak berbuat dosa dengan bibirnya. Laban Ayub nemu identiti iya empu. Ayub nemu sapa diri empu iya ba Tuhan, Roh Kudus ti bisi ba dalam iya. Nya alai iya madah, enti tu ti kedeka Tuhan, awak semua tu nyadi. Tuhan bisi kuasa ngambi enggau bisi kuasa meri. Ingat, berekat ti diberi Tuhan nya ulih didambi iya pulai baru enggau ulih diberi iya. Nyadi, Tuhan nemu. Kebuah iya meri enggau kebuah iya narit baru. Tuhan kitai tu enda sengapa. Tuhan kitai tu pengurusan iya manah au. Tiap kali ika ngukum kitai iya nganjung siko, iya nganjung siko warning warning ti enda nuan begetu, nuan mesti ngaga begetu. Tu semaya aku warning demi warning ngambi kitai tu nemu. Ke nya iya. Nyadi. Datai ba tempat endur ke betul iya amat dia deka ngukum kitai enti kitai enda mereti nama te ko iya kitai tu tadi nyu degil enda pulai baru ngagai iya enda nyawap call iya iya nya last calling baka ku madah ngelama tu nya alai semua utai tu nyadi ba kitai penusah murka Tuhan nyadi ba nuan enggau aku. Nyadi ba ditu kita ulih mereti ke iya Tuhan nya tadi sengaja ngasuh iblis tu tadi kerja ba kehidupan Ayub. Sengaja ku aku tu reti iya, iya meri nama nya kebenaran au kebenaran ngagai sitan tu tadi awak ke iya ngereja ke pengawa iya au sebenar iya ba tisi bukai nya bisi pemanah iya mega. Nyadi ba ditu Ayub diuji. Kitai nemu Ayub tu siko orang ti kaya si bermayuh-mayuhan aaa orang ti kaya au mayuh ti tupi anak iya mega mayuh. Nyadi sepengudah sida malaikat enggau iblis tu betembung enggau Tuhan sida iya bisi ngerejaka pengawa tauka meeting nyadi ku iya madah ngagai Lucifer tauka sitan nya tadi bisi kena nuan meda Ayub nama nya hamba aku ti takut ka aku ti ngereja ka pengawa aku enggau manah bisi kena nuan meda nya dia nama nya pengawa seduai berbincang perbualan seduai iya bejalai nyadi sitan tu tadi iya udah ngambi mutus runding lalu ka ngereja ka Ayub. Ayub tu tadi pan dikena laban iya. Au penusah datai nuntung Ayub pejam chelik aja sekejap mata. Au kati kitai madah nya nadai angin ko kitai nadai nama-nama. Sekelip mata. Kijap-kijap nya aja mata udah. Pelik-pelik enda nemu nama utai. Angkat utai nya alu bah apan alu bah. Baka ai bah enda bepadah. Nya utai ku aku tu. Iya udah nya datai siko madah ke diri empu iya utai tupi lenyau datai siko madah ke diri empu tu datai siko madah ke diri empu nya nyentuk ka anak ayub mati semua utai utai tupi semua mati semua nya tadi dia ayub ditinggang penusah naka naka iya au sekelip mata kijap ke aja mata mung nya udah nadai temu agi. Asai kena pechaya asai. Dia iya tadi diberi sitan nya tadi penyakit. Penyakit barah ti bebau nama nya bau busuk ku kitai. Bau enda nyamai deh penyakit barah tu penyakit kulit penyakit barah uhh iya ke betul-betul serius amat meh nya au iya ke nyadi ba dalam pengidup iya ketegal roh jai nya tadi. Nyadi laban iya nemu iya sapa iya diri empu iya dia iya ngetan ke diri empu iya, iya madah agi Tuhan uhh macam-macam utai dikejaku iya enggau Tuhan tu nya tu nya ku iya. Tang iya tang jaku iya ditu madah dalam kesemua nya itu Ayub tidak berbuat dosa dengan bibirnya. Reti nya tadi iya enda ngaga penyalah au. Iya nemu iya bekeni gaya ka bejaku enggau Tuhan. Tu dikerindu ka aku utai ke bansa tu deh. Kitai nemu kebuah Tuhan tu tadi iya ngasuh sitan nya tadi nguji Ayub membenarkan iya nguji Ayub nya tadi nama kebuah kadang-kadang kitai nama ka Tuhan tu nyu ngasuh sitan tu ngereja pengenyai deh. Menyadi dalam Kristus kitai mesti ka nemu Jesus berkuasa atas kuasa. Sitan agi di baruh kuasa Tuhan. Iya udah madah, Anang sekali-kali, ku iya madah, ngereja pengawa ti lebih ari nama utai ke jaku ku ditu. Amen. Nyadi kitai mesti nemu nya. Reti nya. Anang lebih ke ari patut. Reti nya sitan ngereja ke pengawa iya nitih ke jako iya aja. Enti iya madah anang munuh, iya enda tau munuh. Enti nyema iya munuh, aku empu datai kia ngelaban iya. Baka nya jako Tuhan. Au. Reti nya agi di dalam baruh kuasa Tuhan. Penanggul nuan ke diatu. Penusah nuan ke diatu ditapi dalam pengidup, dalam keluarga, dalam kereja, dalam sekul, Tuhan agi berkuasa atas semua utai. Taja pan pengawa bisi ke sekeda antara dibenarkan ulih Tuhan. Bisi kebuah iya ngambi iya ulih au ngambi ngambi kitai nemu deh kitai bekeni ngasai ke semua utai tu campur tangan Tuhan dalam pengidup kitai au. Bekeni kesaksian aku tu begetu tadi udah nya kitai madah bekeni kesaksian kitai bekenya tadi au nyadi semua utai tu mesti ka nyadi experience kitai begulai enggau Tuhan. Dia kitai meda pengawa sitan ngereja kayup au. Enda siti-siti dibunuh iya dulu. Semua dibunuh iya dulu. Utai ke ditupi iya baru anak iya lalu nyentuk ke iya tadi bini iya nyumpah iya. Lalu iya pun kena penyakit nya tadi. Naka pemedis-medis chukup sayau meda utai udah lenyau ka penda laban iya nemu iya empu sapa. Au amen. Pia mega nuan dalam nama Jesus mesti ka nemu sapa diri empu kitai ba Tuhan kitai. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Ngambi kitai enda ngambi kitai enda dikemeli ke sitan. Sitan tu iya mayuh macham iya. Au, makin nuan enda alah iya, aku deka ngereja siti da agi strategi. Makin enda alah iya agi, strategi tu aku deka ngaga. Aku ka meda kitai mesti ka begumpul. Nyadi sida strategi by strategi sida ngereja ke pengawa. Tua terus kekal dalam Tuhan, nadai utai ulih negu, ulih ngachau, ulih ngerau tua dalam nama Jesus. Kitai mesti enda mesti ka ingat kitai lebuh roh roh jai nya keluar ari mangsa iya victim iya keluar ari mangsa iya nyadi iya ngiga utai ke bukai ngiga ke mangsa bukai. Kingat roh jai nya tadi iya deka datai baru deka ngechik nuan enggau aku bisi kena nuan tadi uhh udah dilepaska ataupun bekeni gaya. Aram kitai meratika ba Luke bab 11 ayat 24 sampai 26. Roh jai tauka sitan tu deka pulai baru. Apabila roh jahat keluar dari manusia, ia pun menggembara ke tempat-tempat yang tandus, mencari perhentian dan kerana ia tidak mendapatkannya, ia berkata, Aku akan kembali ke rumah yang telah kutinggalkan itu. Maka pergilah ia mendapati rumah itu bersih dan tersapu dan rapi teratur. Lalu ia keluar dan mengajak tujuh roh lain yang lebih jahat daripadanya. Dan mereka masuk dan berdiam di situ. Maka akhirnya keadaan orang itu lebih buruk daripada keadaan yang semula. Puji Tuhan, ditu Tuhan udah madah ngagai kitai enda tau nabah ti ati laban sida deka pulai baru, sida deka ngechik nuan baru baka nuan udah dilepaska ari uhh roh ti jai, pelepasan terjadi, deliverance terjadi uhh nuan enda tau enda ngiga Jesus, nuan enda tau enda uhh nitihka Tuhan sepanjai pengidup nuan datai ke hari siti nuan enggau aku deka diambi baru. Enda tau enda baka nya. Enti enda pia, Sitan deka ngereja ke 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 nuan enggau aku baru. Laban iya madah ditu kitai meratika iya, Aku akan kembali ke rumah yang telah aku tinggalkan itu. Nama ku iya, laban enda tetulih ku utai bukai nyadi iya pulai baru. Enti ati nuan tersapu beresih enggau teratur, nadai orang nyaga dia, iya deka baru ngemai tujuh roh lain. Masuk ke dalam pengidup nuan lalu nuan deka dirusak lebih agi ari biasa. Nyema nuan selalu bula, selalu enchuri diatu udah nuan dah dilepaska tang nuan enda nitihka Tuhan, sida datai baru dia nuan ukai semina munuh, ukai semina bula, dia nuan deka butang, deka beleman, deka munuh orang, ngerusak orang. Lebih jai agi pengawa nuan. Utai begetu enda tau enda dilaban kitai laban iya roh nyadi kitai mesti ka ngelaban iya ngena roh. Nyadi ba dalam ati tua mesti ka bisi orang bertakhta dia laban orang ti bertakhta dalam ati nuan nunjuk ke sapa nuan. Au sapa di dalam ati nuan nunjuk ke sapa nuan. Sikap orang ti bisi dalam ati nuan nya meh sikap nuan. Pengawa ti ke didasuh orang ke ba dalam ati nuan nya, nya meh pengawa nuan. Nya siti proses kitai ngambi kitai sama-sama nyadi orang iya ke bertakhta ba ati nuan. Enti sitan bertakhta ba ati nuan, nuan ngereja pengenyai. Enti Tuhan ber berada di dalam tauka bertata dalam ati nuan, nuan deka baka Jesus. Perangai nuan deka baka Jesus. Jaku nuan deka baka Jesus. Nuan diberi kuasa baru dalam nama Jesus. Au, semua semaya deka diberi ngagai nuan siko aja. Nya alai kitai mesti ka semak Tuhan pengudah kitai dilepaska tauka pengudah kitai bertobat kini nukar runding nukar ati kitai mesti semak ngagai Tuhan selalu. Enti enda pia rugi sia-sia aja au. Tang nama ku aku tu tadi paling penting iya nya pelepasan ataupun penyembuhan nya ukai yang diutamakan Tang nama tu ku aku iya nya relationship nuan enggau Tuhan nya diutamakan dulu. Au. Betul Tuhan ngadu ke pengawa ti nyembuh ti ngelepas ke orang nya pan dititih ke tua. Tang anang meri nya nyadi nombor satu lah. Tang kitai paling penting iya nya tadi tua enggau Tuhan. Nya iya. Ari nya tua nemu baka ni gaya silu biluk Tuhan. Au. Udah nya tadi tua lalu ngereja pengeka Tuhan nyentuk ke tua ngesampi ke orang, nyentuk ke tua tadi kiba kanan nebai orang ngereja ke pengawa Tuhan ngaga pelepasan laban tu udah udah nemu ba dalam runding dia tua deka ngereja ke pengawa Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Nyadi sikap-sikap orang ti ba dalam ati nuan nya tadi mempengaruhi pengidup nuan. Au semua meh. Nya meh orang madah nama-nama utai ke ka nuan nya meh penyadi nuan. Baka nya ti ku aku tu tadi. Nadai siko orang ulih ngiring siko tauka nadai nadai orang buta ngiring orang buta enti enda seduai tama ke dalam lubang munyi ke Jesus. Enti siko nya bepenemu dalam nuan patuh patut nitih ke iya. Au laban enti nuan nadai penemu dalam tauka orang ke begulai enggau Tuhan kitai begulai enggau orang pia aja nyadi tua pun sebaka enggau sida iya. Nyadi tua tu bela sama labuh-labuh ke dalam lubang. Au. Ukai nyamai-nyamai labuh ke dalam lubang nya. Kitai udah kena perangkap sitan reti iya mesti nya. Nya alai kitai mesti ka nemu chara sitan bekerja. Tadi kitai udah merati ke chara sitan bekerja ba Ayub. Udah nya tua merati ke uh, roh jai tu tadi iya ukai semina ngelepas ke diri empu laban iya takut tang iya datai deka ngechik nuan baru. Au. Ba Luke bab 11 ayat 24 sampai 26 tadi. Nyadi diatu kitai meratika pengawa sitan ba Ananias enggau Safira. Au. Kisah para rasul bab 5 ayat 1 sampai 11. Ada seorang yang lain yang bernama Ananias, ia beserta istrinya Safira menjual sebidang tanah. Dengan setahu istrinya, ia menahan sebagian dari hasil penjualan itu dan sebahagian lain dibawa dan diletakkan di depan kaki rasul-rasul. Tetapi Petrus berkata, Ananias, mengapa hatimu dikuasai oleh iblis sehingga engkau mendustai Roh Kudus dan menahan sebahagian dari hasil penjualan tanah itu? Selama tanah itu tidak dijual, bukankah itu tetap kepunyaanmu? Dan setelah dijual, bukankah hasilnya itu tetap dalam kuasamu? Mengapa ketika mengapa merencanakan perbuat itu dalam hatimu? Mengapa engkau merencanakan perbuatan itu dalam hatimu? Engkau bukan mendustai manusia tetapi mendustai Allah. Orang yang mendengar hal itu lalu datang beberapa orang muda. Mereka mengapani mayat itu dan mengusungnya keluar dan pergi menguburkannya. Ananias mati tekalanya. Amen. Iya ditu madah, ketika mendengar perkataan itu rebahlah Ananias dan putuslah nyawanya. Ya, nyadi orang nya tadi ngemai iya keluar, mengusungnya keluar dan pergi menguburkannya. Kira-kira tiga jam kemudian, masuklah isteri Ananias tetapi ia tidak tahu apa yang telah terjadi. Kata Petrus kepadanya, katakanlah kepadaku, dengan harga sekiankah tanah itu kamu jual? Jawab perempuan itu, Betul sekian, kata Petrus. Mengapa kamu berdua bersepakat untuk mencobai roh Tuhan? Lihatlah orang-orang yang baru menguburkan suamimu berdiri di depan pintu dan mereka akan mengusung engkau juga keluar. Lalu rebahlah perempuan itu seketika itu juga di depan kaki Petrus dan putuslah nyawanya mati terus bininya. Safiranya mati terus. Ketika orang-orang muda itu masuk, mereka mendapati dia sudah mati. Lalu mereka mengusungnya keluar dan menguburnya di samping suaminya. Maka sangat ketakutanlah seluruh jemaat dan semua orang yang mendengarkan itu. Betul tua enda ulih lari ari kesilapan menyadi dalam Kristus laban tua benung betubuh besetu laban tua ngena betubuh besetu. Tubuh tu udah disumpah lalu tubuh tu deka ninggalka roh. Au, nya alai tua mesti ka mati. Amen. Lebuh kitai diambi Tuhan, lebuh kitai diambi Tuhan dia kitai mesti ka nemu au. Semina nya aja ulih mutuska dosa kitai secara keseluruhan iya. Amen. Laban kitai diselaraka ari roh enggau tubuh kitai tu. Amen. Nyadi aku ka nerangka mimit ba ayat dua enggau tiga. Dengan setahu isterinya, ia menahan sebahagian dari hasil penjualannya itu dan sebahagian lain dibawa dan diletaknya di depan kaki rasul-rasul. Tetapi Petrus berkata, Ananias, mengapa hatimu dikuasai iblis sehingga engkau mendustai Roh Kudus dan menahan sebahagian dari hasil penjualan tanah itu? Menyadi dalam Kristus, sebedau kitai dikalahka Sitan, kitai udah dikalahka ba runding dulu. Laban runding tu tempat peperangan. Amen. Enti nuan alah ba runding reti nya nuan alah abih. Amen. Nyadi ditu Ananias enggau Safira ditu iya udah alah. Au, iya udah alah ari runding iya. Nya nya alai iya merencanakan ngambi tua meri sebagi ari rega tanah tu ngagai sida rasul. Ko iya, iya udah merencanakan sesuatu yang jahat. Nyadi Petrus tu iya iya dikuasai Roh Kudus nyadi iya nemu semua utai tu laban iya udah dipadahka Tuhan. Nya alai Ananias enggau Safira udah alah ba runding lalu nama tu pengawa Sitan. Sitan ngasuh iya merencanakan sesuatu meri sebagi ari duit nya tadi ngagai rasul. Okey, nyadi dia kitai nemu laban ba John sepuluh ayat sepuluh madah tadi ngerusak. Nyadi Ana enggau Safira tu dikena Sitan lalu duai empu dirusak ulih jaku Tuhan empu. Ukai enda nyenanda ke ngerusak seduai empu Safira enggau Ananias betul. Nyadi ari nya kitai nemu bekeni gaya. Dia kitai nemu laban ditu udah madah nuan ukai ngemula ka aku tang ngemula ka Roh Kudus. Nama kebuah nyebut munyi nya? Ba dalam Petrus nya Roh Kudus Tuhan bisi dia. Ba dalam nuan enggau aku pen pia mega. Nya alai tuan enda ulih bebalas dendam, nya alai tuan enda ulih ngemula ke pangan diri. Tiap-tiap iku mensia bisi ngembuan Roh Kudus magang. Masalah iya diatu penanggul iya bisi kena nuan nerima Tuhan, nerima Jesus, nerima Roh Kudus dalam pengidup nuan sebedau nuan lela, sebedau nuan dikangau ke Tuhan. Nya penanggul enggau persoalan aku ngagai kitai semua. Amen. Nyadi, ditu mega Ananias enggau Safira iya nguji ka ngemula ke Roh Kudus, iya nguji ka ngemula ke Petrus enggau semua orang dia. Tang Petrus nemu lalu iya ngereja ke pengawa iya, seduai iya pan lalu mati. Amen. Nya alai pengawa Tuhan tu enda ulih ditipu, enda ulih di enda ulih dikesema-kesema tua pia, enda ulih digaga tua enggau runding tua. Uji peratika pengawa Sitan dia tadi ba Ayub enggau ba Ananias enggau Safira. Uji kitai merati enda ibuh tua bula baka Ananias enggau Safira. Meda nya tadi bekeni gaya enti ba dalam keadaan Ayub nya tua ngeretan ke diri empu laban tua nemu sapa tua taja pan sitan nya ngereja ke tua. Amen. Tang tua tetap berada dalam jaku Tuhan. Roh tua besatu enggau Tuhan. Nyadi pengawa nya enda tau enda dilaban kitai. Nyadi aku bisi ti iti au chara kena ngelaban Sitan tu. Dini-dini endur nuan ti nuan besampi semua nama kena meh tiga chara tu au. Keterubah iya nya tua mesti ka ngena jaku Tuhan. Yesus diuji ba padang gurun tauka nama nya menua puang dia iya bepuasa 40 hari 40 malam. Nyadi tua mesti ka nemu lapar tudah. Dia Sitan deka nguji iya, iya madah, Enti nuan amat Anak Allah Taala, nuan deka nukar batu tu nyadi ruti. Ditu, senyata ti dikena Sitan ditu iya nya senjata logical. Sebab-sebab yang munasabah tauka utai ti ke betul. Uji kitai meratika enti nuan amat anak Allah Taala sigi ta anak Allah Taala Jesus nya. Asuh batu tu balik nyadi ruti, ko iya. Iya ngena lalu secara logikal iya. Betul iya sigi iya ngaku diri empu iya sigi anak Allah Taala. Tang nama ku Jesus ditu iya mulai ke jaku nya ngena jaku iya empu. Mensia enda ulih ngena ruti aja beridup tang ngena leka jaku Tuhan. Simple aja ti disebut iya ngena jaku Tuhan. Amen. Ke nombor dua sitan nyeka meri iya semua dunya tu enti nuan sanggup nyembah aku tang nama ku Jesus semina nyembah Tuhan siko aja. Ku iya. Nyadi semua nya iya lebih fokus ngagai Tuhan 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 aja laban nya beridup enggau prinsip iya beridup ngena leka jaku iya. Amen. Nyadi ke nombor tiga dia keadaan nombor tiga dia antara sitan ngemai ngagai tempat ti tinggi lalu iya madah ditu pan sitan amat pandai iya ngena jaku Tuhan mega. Uji nuan ngelabuh ke diri empu lalu malaikat nuan deka ngambi nuan. Ngambi kaki nuan enda pedih. Bisi udah tertulis. Iya amat ngena jaku Tuhan. Tang nama ku Tuhan, Enyahlah engkau iblis. Hanya pada Tuhan sajalah engkau berbakti, menyembah dan memuji. Kenya iya. Nyadi semua utai merujuk ngagai Tuhan magang. Baru iblis enti ari keluar. Amen. Kena meh jaku Tuhan. Lebuh nuan enda nemu nama tersebut, kena meh jaku Tuhan. Laban Tuhan empu ti bekerja, tua semina nyebut iya. Tuhan empu ti bekerja lalu tua deka beriman. Au. Wajib. Tua mesti ka beriman ngagai Tuhan. Nemu satu iya nya ngena jaku Tuhan, nemu dua iya nya tua mesti ka nyerah ke diri empu enggau penuh. Tu penting. Mayuh orang agi kakang ati nya sida enda ulih meda pengerai, sida enda ulih meda pelepasan ari sida iya empu. Nama reti tu? Utai ku aku inya tadi sida enda ulih meda sida iya empu ulih ngerai ke orang tauka ngerai ke orang bukai. Semua utai tu kitai ulih minta dalam keinginan kitai ngagai Tuhan. Tuhan deka meri kitai. Anang irau Tuhan nemu nama patut digaga iya. Amen. Tua mesti ka nyerah ke diri empu tua sepenuh iya. Uji kitai merati ke ba ba James ataupun ba Yakobus ba 4 ayat 7 dia iya madah kerana itu tunduklah kepada Allah nyerah ke diri empu nyungkul ke diri empu tua. Lawanlah iblis tua mesti ka ngelaban sitan maka ia lari daripadamu lalu ia alu lari ari nuan enggau aku. Baka nya aja titih ka aja jaku Tuhan enda ibuh tu bepikir tauka ngemedis kepala diri empu tang tua mesti nemu tua di dalam Tuhan, Tuhan pan di dalam tua. Nyadi nemu tiga iya nya tua mesti ka ngena nama Jesus au. Uji tua meratika ba keadaan Paulus seduai Silas. Kita meda ba kisah para rasul bab 16 ayat 16 sampai 8. Pada suatu ketika kami pergi ke tempat sembahyang itu, kami bertemu dengan seorang hamba perempuan yang mempunyai roh tenung. Dengan tenung-tenungannya, tuan-tuannya memperolehi penghasilan besar. Ia mengikuti Paulus dan kami dari belakang sambil berseru, katanya, orang-orang ini adalah hamba Allah yang maha tinggi. Mereka memberitakan kepadamu jalan kepada keselamatan. Hal itu dilakukan beberapa hari lamanya. Tetapi ketika Paulus tidak tahan lagi akan gangguan itu, ia berpaling dan berkata kepada roh itu, dalam nama Yesus Kristus aku akan menyuruh engkau keluar dari perempuan ini. Seketika itu juga keluarlah roh tersebut. Ngena dalam nama Jesus saja kita ulih muru sitan. Ia amat senang tang tua mesti ka bisi hubungan enggau Tuhan. Amen. Ya. Enti Roh Kudus enggau tua nadai utai ti enda ulih. Ti tua merati ke jaku Tuhan ditu iya nya mesti ka ngena nama Jesus. Au. Sitan tu iya ngelala nuan enggau aku sebenar iya amat. Nemu ke nya nuan beramat-amat enggau Tuhan ataupun enda. Iya nemu. Nya alai, Paulus dan Silas aku kenar dan kamu siapa? Ku iya madah. Bisi sekeda sida entara ke ngena nama Tuhan Yesus ka ngaga pelepasan deh. Sapa kita? Ku iya. Aku semina ngelala Paulus enggau Silas, ku iya. Sapa kita? Laban iya ka nguji muru roh jai nya deh. Lalu roh jai nya menerkam sida iya lalu ngerejaka sida orang nya. Au. Anak sapa nama inya? Enda ingat ku nama iya tang bisi bala orang nya ka bekena ke nama Keluarlah dalam nama Yesus uh, yang dikatakan oleh Paulus ku iya. Tang sitan bejaku dia, Sapa nuan ku iya. Reti nya tadi, sapa nuan tang ngaga aku bisi nya? Au. Reti nya tadi semina Paulus enggau Silas aja ulih ngereja pengawa tu. Reti nya, roh jai nya ngelala sapa nuan enggau aku. Au. Kitai enda ulih bepura-pura dalam Tuhan. Amen. Sitan ngelala tua. Jesus nibuh disebut sigi ngelala tua. Nya alai lebuh kitai besampi nya tadi mayuh utai nentu betul ngereja pengawa Tuhan lebuh lebuh maya nya mayuh utai ti enda betul ku madah ka kitai. Nyadi peresa dulu diri empu besampi ngagai Roh Kudus aba Roh Kudus merati ka pengawa tua lalu madah ka tua nama utai silap deh utai ti enda betul. Nyadi lebuh kitai bejalai baka tua nurun kerja tua sembahyang tumu tumu pagi mesti ka besampi ngagai Tuhan dulu penting nya. Nyerah ke diri empu ngagai Tuhan, besampi lalu minta ajar lah enggau lebih dalam. Ya, tiap-tiap malam kini beri meh masa tauka uh, pengawa kitai lebih ngagai Tuhan. Au. Nak ngira nuan bisi keluarga, nak ngira nuan nadai keluarga, nak ngira bekeni gaya. Laban tu nitihka siku-siku orang ke dikangau laban nuan nerima kangau nya nya seduai seduai ni ko seduai aja au nuan enggau Tuhan aja ke nya reti iya nadai paksaan menyadi dalam Kristus nya alai kitai didasuh Tuhan ngaga pemutus runding nyadi hari tu tua dah nemu bekeni chara ngelaban Sitan nya tadi, lalu tua mega nemu bekeni chara Sitan tu bekereja. Awakka sehari tu nuan dilepaska dalam nama Jesus, dikeraika dalam nama Jesus. Sapa ke meda video tu, Tuhan memberkati nuan. Terima kasih. Pia mega terima kasih ngagai viewer ti udah selalu meda video tu. Sekurang-kurang iya kitai mereti nama utai ku Tuhan. Anang meratika aku tu ditu tang peratika uhh fokus ngagai jaku Tuhan. Amen. Fokus ngagai jaku Tuhan ngambi kitai bebuah lebat. Au sama-sama kitai uhh nguatka pengarap kitai lalu tegap dalam pengarap. Shalom.